Merhabalar sevgili çocuklar. Sizleri yeniden gördüğüme çok sevindim. Nasılsınız bakalım? Çok iyiyiz hocam. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim çok şükür. Hocam, eğer müsaade ederseniz bugünkü hikayeyi de ben anlatabilir miyim? Dostluk ve arkadaşlığın önemiyle ilgili bir hikaye buldum da. Tabii ki çok memnun oluruz. Öyle değil mi çocuklar? Evet. O halde başlıyorum arkadaşlar. Hikayemizin adı Kurtla Köpeğin Gerçek Dostluğu. Bir gün köpekle kurt ormanda karşılaşmış. Kurt çok hastaymış. Öyle bitkinmiş ki konuşamıyormuş bile. Ayakta zor duruyormuş. Köpek, dostum neyin var demiş. Çok kötü görünüyorsun diye sormuş. Sorma köpek kardeş ya. Benim sonum geldi herhalde. Çok hastayım. Günlerdir bir şey yemiyorum. O kadar zayıfladım ki artık kendi kendime avlanıp karnımı doyuramam. Niye böyle düşünüyorsun kurt kardeş? Ben ne güne duruyorum. Biz seninle akraba sayılırız. Benim sahibin düğünü var bu gece. Eğlenceye gelirsin. Ben sana düğündeki ziyafetten bol bol yiyecek veririm. Köpek gerçekten de dediklerini yapmış. Kurdu bir güzel beslemiş. Kurt birkaç gün içinde eski sağlığına kavuşup güçlenmiş. Köpeğe teşekkür etmiş ve evine geri dönmüş. Aradan aylar yıllar geçmiş. Kurtla köpek yine bir gün karşılaşmışlar ormanda ama bu sefer de köpek çok kötü gözüküyormuş. Kardeşim, ne oldu sana? Bu ne hal? Ah ah kurt kardeş, başıma neler geldi bir bilsen. Sahibim yaşlandığım için beni evden kovdu. Yerime daha genç bir köpek aldı. Çok yaşlandım. Burada ormanın bir köşesinde ölmeyi bekliyorum. Canım dostum, sen benim canımı kurtarmıştın. Hiç unutur muyum? Seni böyle çaresiz bırakır gider miyim? Senin sahibinin bir tane minik bebeği vardı değil mi? Sen bana o bebeğin kaldığı odayı gösterirsen sana yardım edeceğim demiş. Daha sonra odanın yerini öğrenen kurt eve gitmiş. Camdan içeri girip bebeği kaçırmış. Bebeğin yerinde olmadığını fark eden ev halkı deliye dönmüş. Hemen ormana doğru koşup bebeği aramaya başlamışlar. Bir de ne görsünler? Evden kovdukları zavallı yaşlı köpek bebeği kurdun elinden almış getirmiyor mu? O kadar sevinmişler ki bebekle beraber köpeği de eve almışlar tekrar. Kurtla köpeğin dostluğu da ölünceye kadar devam etmiş. Gerçekten çok güzel bir hikayeymiş Zeynep'ciğim. Ağzına sağlık. Arkadaşlarımızı sıkıntılı zamanlarında yalnız bırakmamalıyız. Hem böyle yaparsak kendimiz zor duruma düştüğümüzde de bize destek olacak arkadaşlarımız hep yanımızda olacaklardır. Dostluk, arkadaşlık ne güzel değil mi çocuklar?